Expectations trying to captivate them, but what I'm doing isn't what they used to. Yeah, I used to daydream in English, chasing down songs instead of working on my thesis. I've done so much in a year and a half, standing in wonder how I got where I'm at. And friends who know me in the 8th grade still treating me like I'm in the 8th grade. And friends that see me on the main stage won't say what they say into my face. Nobody knows, nobody sees the real me. Does anybody know, does anybody see the real me? Ooh, girl, what you feel? Tell me just a little bit about your deal. I said, ooh, girl, give us just a little bit about you, come on, let us get to know ya. We can hardly wait to know ya. What you gotta say? One good tell you later. I won't lie, it's lonely at night when I turn out the lights, but I don't mind, 'cause doing what you love's a sacrifice. And I see it clearly, and I got you near me. And I love that you made me to do what I love to do, soaking in all of you, soaking in all of you. The view is nice from right here. Ooh, girl, what you feel? Tell me just a little bit about your deal. I said, ooh, girl, give us just a little bit about you, hon. What's next? One step at a time. Enjoy the ride. What's next? One step at a time. Enjoy the ride. What's next? One step at a time. Enjoy the ride. Enjoy the ride. Yo soy Esli y voy a hablarles un poco de la experiencia que tuve ahora que fui a la tienda. Hice la actividad de pedir productos sin hablar, solamente con mímica, con gestos, entonces fue una experiencia muy traumante. Fue muy difícil porque yo tenía una idea de lo que estaba diciendo y a veces la señora entendía cosas muy diferentes, entonces fue muy difícil porque al principio me daba productos que no eran los que yo quería, pero finalmente me entendió y pues ya, me los dio. Volte ya. Y ya después... ¿Ya estoy en medio? No, más para acá. Ahí. Ahora medio paso para adelante. Listo. Medio paso es como aquí. Ahí. Ahí. 3. Ya estoy grabando, ya no me acuerdo si lo puse a grabar. 1. Action. Aquí. No me mires. No la veas. A ver. Ya Adrián, serio. Ay, Ya sé si vas. ¿por qué es tan difícil? No me mires. Yo creo que lo más difícil fue que fueras a la tienda. Sí, y fue más vendías cosas difícil. así. Fue más difícil. Siento que sí fue lo más Sí, fue más difícil, pero... bueno. ¿Ya se lo enseñaste a ellos? No. No, pero te imaginas, ¿no? Imagínate el señor que, no sé, su cara, ¿no? Sí, imagínate. Bueno, ya lo verán cuando lo haya editado. Va, Bueno, así. a ver, yo soy Esli. Es que Yo soy Adrián. No me interrumpas. Ya no interrumpas porque de por sí ya está costando mucho. Ay. Yo ya tengo hambre.
A la actividad de no hablar 4 horas, pues lo hice en mi casa, mientras estaba mi familia. Y realmente no hubo muchas reacciones porque normalmente yo no hablo cuando tengo tareas o trabajos o actividades, entonces pues no hablo mucho y si ellos me preguntaban cosas yo no les contestaba, entonces ellos pensaban que estaba enojada o que estaba haciendo tarea. Primero pensaban que estaba haciendo tarea, pero ya cuando era como muchas veces repetidas pues pensaron que estaba enojada. Y hasta el final de la actividad tuve que decirles que pues era una actividad y sí estaba haciendo tarea, pero no estaba enojada. Y bueno, fue eso. Y ya, es todo.